Amang rapat dan saya ke situ Pak. Betul tak inyo rapat pergi ke situ? Ya rapat kata amak itu. Okey, tak apa-apa dan tengok. Dan tengoklah rapat. Kemana rapatnya Kak? Katanya di situ Ustaz. Dan tengok. Dan cari situ. Kiranya basuh dia ambo. Betul-betul meetingnya Mak. Kau nak sabit ke Mak. Apa meeting Ustaz? Memijat yang penting-penting. Itu Mak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak dan Ibu, basuh-basuh sejarah sedikit kan. Kenapa di kampung kita ini Syatoriyah, tarikat Syatoriyah, bukan Naqsabandiyah. Sumatera Barat dikenal dengan Serambi Mekah sejak dulu sampai ini. Mudah-mudahan sampai seterusnya. Karena Sumatera Barat itu dulunya satu dengan Aceh. Ulama-ulama besar, guru-guru besar tidak luput kedua itu. Contoh Naqsabandiyah atau yang kita Syatoriyah, itu guru besar kita Syekh Burhanuddin Ulaan. Makanya kalau Syatoriyah itu tidak ada tarikat, tidak ada suluk, tidak ada berkhalwat. Yang ada bagi mereka solat 40 hari 40 malam. Itu pengganti tarikat atau suluk mereka. Dari mana mereka belajar atau dari mana Syekh Burhanuddin itu belajar? Belajar ke Aceh. Syekh Abdul Rauf Singkil. Itu sejarahnya mak dan ayah. Begitu dah tamat dalam bentuk belajar kepada Syekh Abdul Rauf di Aceh Singkil, maka diizinkanlah Syekh Burhanuddin pulang ke kampung. Dia ambil lah auto dari Aceh tu. Aceh Singkil. Tak dapat auto pulang. Padahal auto zaman itu tu tak auto seperti kini dia pakai AC sadanya. Kalau dulu tu tak. Sampai berminggu-minggu menunggu auto nak pulang ke Sumbar. Tak dapat. Akhirnya dibantanglah oleh Syekh Abdul Rauf sajadah di pinggir pantai. Karena Syekh Abdul Rauf itu suraunya di pinggir pantai. Ambo alhamdulillah 2 minggu setelah tsunami itu berakhir, ambo diundang ceramah di Aceh Singkil itu. Masih masyarakat awak dalam keadaan linglung. Dikecen mabuk indah, dikecen sadar indah. Ambo menengok al-amsal bil amsil. Perumpamaan yang terjadi itu luar biasa. Yang rumah tercampak ke atas bukit. Ada yang rumah dielo ke dalam lawi itu. Yang ada atoknya masuk ke dalam lawi. Yang kemudian tapak rumah itu madok ke atas langit. Tapi pusaro Syekh Abdul Rauf saketek juga nak dokan ini dapat. Alhamdulillah diizinkan Allah hamba waktu itu sampai menamatkan Yasin 3 kali di situ. Selesai ceramah malam macam itu di Aceh, hamba lanjutkan perjalanan ke Jakarta tahun itu. Jadi balik cerita, makanya kalau hamba datang ke Sitiyung itu, wali apa tadi negari Sitiyung. Sitiyung Jorong. Setiwang negari Setiwang juga. Kecamatan Setiwang, Kabupaten Setiwang. Mudah-mudahan
semuanya itu kan proses itu. Iko ada mas raya kan ulun lama bonang le kan. Ndak apa-apa. Sebab awak punya tunggak sejarah. Itu Kabupaten Siak itu yang paling ramai, Pak, yang paling ramai di Riau itu bukan di Siak. Tetapi non jauh di Dake Minas. Nama kampungnya atau kecamatannya disebut dengan bukan Perawang. Itu kota yang besar, penduduk yang besar, bukan di Siak. Tapi kenapa Siak kabupatennya, ibu kotanya? Karena di situ ada tonggak sejarah Istana Siak. Tidak mustahil besok Kabupaten Sitiong itu menjadi tonggak sejarah. Amin. Saya yang ngomong kayak begini, soal mati yang bawa baru tu konang. Tapi kalau kini kau Pak Seda pasti tidak mengizinkan, masyarakat belum mengizinkan. Tapi pada suatu saat tidak mustahil. Tuh baso awak sih kau. Oke, jadi Bapak Ibu pemuda remaja, mohon maaf, baterai laswa. Laswa. Jadi tapi mikrofonnya saya tengok soundnya bagus ini. Awak tidak lama-lama sampai jam 2 boleh beko jadi. Amak-amak sanggup? Apa-apa sanggup? Saya tak sanggup. Judulnya tuh berat itu, Ukhuwah Islamiyah. Ukhuwah itu bahasa Arab, Islamiyah bahasa Arab. Kalau bahasa awak merajut, menyambung, menghubung, mengikat, apalagi itu? Itu makna ukhuwah. Mengikat kembali rasa keislaman kita. Biarlah awak cuba-cuba latar belakangnya, tidak elak dari sejarah, Pak. Dulu hebatnya Nabi Adam dan Siti Hawa dalam surga, sayang-sayang. Sayang-sayang, Mak. Lah, ketika berbuat salah Nabi Adam, berbuat salah Siti Hawa, tudung menudingnya lah, Pak. Karena abang je dulu kan, jangan salahkan ambo kan, kau je dulu makan kan. Jadi salah menyala tu tak kini je dah, Pak. Lah sejak dulu kiranya. Akhirnya ihbitu kata Allah Ta'ala, keluar. Dihalau dari surga. Lai duit dari dunia dalam keadaan susah. Iko Nabi Adam, ini Siti Hawa, dibuang ke dunia. Belum ada manusia satu pun. Yang ada Nabi Adam, yang ada Siti Hawa. Itu mereka tidak satu tempat. Nabi Adam dibuang ke tanah Hindia. Siti Hawa dibuang ke tanah Jeddah. Maka boleh Jeddah dibaca, boleh Juddah. Artinya nenek. Lautan Hindia yang ganas itu, berapa lama Nabi Adam dan Siti Hawa ingin berjumpa? Dalam riwayat Bapak dan Ibu, lebih kurang 300 tahun. Coba bayangkan, 300 tahun. Kenapa lah gaya Siti Hawa je Nabi Adam tu? Coba. Abu tak pernah bersikit-sikit. Gigi tak pernah bergosok. Sabun tak ada. Lah baun kalahaknya mungkin. Ketika rindu Nabi Adam dengan Siti Hawa, gimana caranya Ustaz? Telepon tak ada. Tak ada Nokia, tak ada Samsung, tak ada Povo, tak ada. Apa lah tu mereknya? Tak ada. Tak kirim surat, pos tak ada. Tak ada kantor pos. Sedangkan zaman ayam mau ngirim suratnya datang Malaysia, kirim ke kampung, 3 bulan baru sampai. Itu tuh telegram lo dekat kantor camat. Nah, jadi tidak ada. Kalau nak basuhnya bagaimana? Nah, yuk Siti Hawa datang bukit, diimbau dehnya Adam itu, Nabi Adam. Akang! Dibawa di angin. Ha. Jadi panggil akang tu nak kini je dah, Pak. Sejak dulu. Nah, tadi ngiang dek Nabi Adam. Pasti ya yang ambo. Pasti ya yang ambo. Nak ada orang lain.
Togak lo Nabi Adam di dati bukit. Ya yang. Jadi bagi yang dalam hidup itu laki bini lah sejak dulu. Ambo sampai kini dalam HP kau bayar yang nak bini dah. Cuba lah tengok anda. Kalau nak cara Pak Wali buat buka Pak Wali ya. Bayar yang nak bini Pak Seda babi yang nak. Cuba lah tengok kalau nak saya tengoklah. Ikut kadang-kadang orang kini tak balik Pak Wali. Itulah kabinyi uang bayar yangnya Pak. Ya yang tunggu abang ya di simpang tu ya. Nanti kita ya sana ya. Ya yang nyenden bayar yang kabinyi uang. Kabinyinya ayah kau amak kau nyenden. Tindak di siko di kampung kami, di kampung kami. Kalau di Siti Yonggo merasa parah pun itu leh. Yang iyo yang indah. Enggak. Mak kok lo ngaji ke le mak pemanasan mau. Dah tu Nabi Adam. Basuwonya dek tadi tu basuwonya menangi-nangi Pak. Nabi Adam menangi-nangi, Siti Hawa menangi-nangi. Maaf kena moi pada kena boleh Pak. Kiranya kalau laki bini kalau sekali-kali basuh minta maaf kok nangi dah tu Pak. Tapi kalau lah biasa tak nangis tu. Coba lah soal lebaran itu ya. Atau bini tu nangis dah laki-laki. Oh, kan dia mana kan dia. Tapi dua hari sudah tu bercokak le balik. Dah. Lapunya beranak pinak Nabi Adam dan Siti Hawa. 11 kali Siti Hawa melahirkan kembar 2. Tiap melahirkan kembar 2. Dia melahirkan kembar 2. Jadi kembar itu tidak kini je lah sejak dulu. Tu maka dia orang awak tidak ada pakai sejarah, nak pandai baca sejarah, macam-macam di salam pengapun. Itulah Bapak Ibu. Lah sampai anak 22 orang karena seboleh kali melahirkan lah bacokak pula balik Nabi Adam Siti Hawa. Kenapa bacokak Nabi Adam Siti Hawa? Nabi Adam lah banyak gayanya Pak. Lah banyak gayanya. Bersawak lah banyak tingkah laku macam-macam. Anak Siti Hawa tak tahan dalam makan hati. Kata Siti Hawa, bang. Kalau macam ni, kau pun gaya. Bang dalam hidup, coraikan aja lah bang. Coraikan aja. Oh, gampang tu. Jadi bini minta corai tu, Pak, tak kini je dah. Kau nak tengok amak-amak kau ni, entahlah. Ada wajah, nampak wajah-wajah kecewa dapat lelaki. Bu. Catanya, Masya Allah. Jadi minta cerai itu di pengadilan agama kini ayat 65% yang cerai di situ tu orang Tino minta cerai ke laki, tak tahan menengok puangai laki le. Ada kawanan anggota dewan hari Jumat suatu Ahad kajak-kajak ke Jakarta, tiap minggu Jakarta. Jalan ke mainnya ketok pintu. Assalamualaikum. Yang jaga bininya aku salam. Kak, ya mana abang baru siap Jumat tadi Ustaz pergi ke bandara. Ke mananya? Katanya Jakarta Ustaz. Ngapa? Katanya meeting Ustaz. Esok pergi dah balik ke rumah 2 minggu yang akan datang. Mana abang kak? Lapoi tadi sebelum Jumat Ustaz. Ke mana? Ke Jakarta. Katanya meeting Ustaz. Esok pergi dan balik. Yang kawan awak tengok-tengok. Pergi ke Jakarta lo meeting. Mak le tahu tu dah mak meeting lo mak. Antu dah maknya. Apa meeting tu? Apa ninya? Oh, pairape. Okey, kata amak pairape. Kata bininya tadi pairape juga. Kini dan lagi amak pengalaman. Berangkat siap Jumat. Begitu berangkat siap Jumat itu tiba di Cengkareng lah Jamompe. Tiba Jamompe di Cengkareng menunggu taksi atau mobil untuk menuju ke hotel lah malam sebabnya macet. Tentu tidak ada rapat malam dah. Besok pagi hari Sabtu. Hari Sabtu mana ada rapat? Libur ruang. Iya atau tak?
Ayahat mana pula libur juang. Hanya ayahat pulanglah balik. Tiap Jumaat berangkat, Sabtu katanya berapat. Ayahat rapat padahal yang libur. Amang rapat dan saya kat situ Pak. Betul tak inyo rapat pergi kat situ? Ya rapat kata amak itu, okey tak apa-apa dan temo. Dan tengoklah rapat. Kemana rapatnya Kak? Katanya di situ Ustaz. Dan tengok dan cari situ. Kiranya basuh dia betul-betul meetingnya Mak. Kau nak sabit kiamat. Apa meeting Ustaz? Memijat yang penting-penting. Tu makanya laki bini anggota dewan tu mak ayah kebanyakan makan hati. Dulu ketika kau jual goreng lele kami serumah aja lagi ni sajaknya apa kau? Entahlah. Le faham no? Bersyukur mak dapat laki di rumah tarwi. Bagi ndak ada di rumah lakinya, cubalah tengok makan hati. Bini dah tu lah dah nombek je. Kadang seminggu kami poi, 2 minggu kadang kami poi. Ada sampai kayaknya bu, ya rela ndak kami bertambah bini? Tak usah lah bang. Nah kalau rela kan bertambah bini kan itu kan. Ibu-ibu, lai rela ibu laki menambah bini? Dong ada pak tu. Kompaknya ndak. Itu 5 senti terbuka ke ndak. Memang begitu Indonesia memang begitu. Laki je cuba-cuba lah mentambah bini lah. Beda dengan di Timur Tengah. Timur Tengah tu ndak ada apa-apa jual gerobak, mendorong gerobak. Dalam gerobak tu ada mukena, ada sorban, ada buah kurma, ada tasbih, ada gincu. Assalamualaikum Syekh. Salam. Kaifahaluk? Apa kabar? Baik. Cita-cita kam zauja, berapa orang bini apa? Selasa. 3 bini dan ni. Dorong gerobak kau jonya Pak. 3 bini tu. Kamu alat berapa orang anak Pak? Isna asyara, 2 boleh anak dan ni. Atau tanya lah nyoki amma wa antum kam zauja wa ang bara bini wa ang ni. Al wahidah surangnya Pak. Bakil bongak wa ang man yende. Begitulah. Kalau orang kampung-kampung awak kau apa kalau ingin menambah bini, kata bini awak, kau nak apa bini? Ya bang bini lah, ada nikah lah, Pailah nak cari nak gadi, tu situ banyak. Nak jando, tu situ banyak. Pailah. Cik je syaratnya, longkai maik dan dulu. Nah, kau tengok bini-bini kini kalau longkai lah maik dan dulunya. Nya nak mati-mati dia bila kan dia longkai. Okey, kau dia mamak wang kampung. Besok aku pas habis di kantor Pak Sekda besok. Nah, jadi bacokak. Kalau begitu hai Hawa, saya gampang menceraikan engkau, ndak apa-apa. Tapi anak mengikut dayan, ndak bisa kata Siti Hawa. Lain nampak dia abang dong. Seluruh anak kau anak 22 orang tu tengok tang siko lahir Benar kata Nabi Adam. Tapi coba tengok wajahnya, tengok dari tua sampai ke bawah. Kan wajah dia yang sodo, tampang dia yang sodo ni ya. Jadi benar tampangnya Nabi Adam yang melahirkan Siti Hawa. Akhirnya siapa yang punya anak? Pengadilan tidak ada. Mana bawa pengadilan? Pengadilan negeri tidak ada. Mahkamah syariah tidak ada. Akhirnya firasat dari Allah, hai Adam, kalau memang engkau siapa sebetulnya punya anak, bawa durum masing-masing, bawa ke padang pasir tandus. Bawa durum. Nabi Adam bawa durum cik. Siti Hawa bawa durum cik. Buat tampang masing-masing. Nabi Adam buat tampang, tutup. Siti Hawa buat tampang ke dalam, tutup. 6 bulan yang akan datang baru tengok. Jadi. Durum lah bahasa orang kininya. Itulah bahasa kampung awak. Zaman itu tu. Ya terserah lah. Ya kalau sebulan tabung kau lebih payah lah kan. Jadi mak dan bapa 6 bulan yang akan datang ditengok untuk Nabi Adam. Kiranya ada anak di dalam. Ada bayi kecil di dalam. Siapa? Dinamakan Nabi Sis, anak laki-laki. Ditengok untuk Siti Hawa, lintah di dalam. Makanya amak-amakku apa dan dia lagi tak cukup-cukup ini ada pak. Dia lagi betul 5 atui kau bang, ada kan dapat dia, ada kan dapat tambahlah. Buat betul 2 juta. Dia kau ancak kau dapat 4 juta berapa ancaknya ya bang ya no.
Itulah padusi kau tak pernah puas-puasnya. Tak siko dah kampung-kampung kami sini. Jadi mak dan ayah tu selama kau mohon maaf ambo kalau ada lelaki bini ndak dapat anak abasalan bini nak bini nak salah doa awak lah salah tampang tu nak selesai. Betul apa tidak bu? Kan naik daunnya kan? Ibu jangan segan-segan selama ini ibu yang salah dek ustaz awak dek buya awak. Malam ko ibu dan baking dan bantu ibu. Wak selesai apa-apa kesadanya setuju? Jadi nan salah tu bukan ibu awak tampang wak ndak elok dah pak. Aku pergi bongi bini, aku keturunan kau ke mandul kau nak apa-apa kau kan. Untunglah bini kau ada elok je perangainya. Biarlah bang kau ambo pun salah ndak ba age dah. Tapi ambo jangan tinggal. Padahal ndak ibu nan salah dah laki. Kau dijagaklah ibu-ibu kau yang salah. Tati abok kau tati abok. Dah, makanya mak dan bapa lahir Nabi Sis 23 jadi anak Nabi Adam. Jadi bercokak. Dah beres, dah aman, dah damai dia balik Siti Hawa dan Nabi Adam. Bercokak lo anaknya lah Qabil dan Habil. Kenapa? Qabil mau menikah, si Habil mau menikah. Gimana caranya? Selang-seling itu syariat yang ada di waktu itu. Si Qabil nikah dengan adiknya, yang si Habil nikah dengan kakaknya. Yang si Qabil agak ancak sama-sama lahir, yang si Habil agak buruk sakit. Hanya ndak mau narimo dah. Kira dia rancak kau sejak dulu je baca okak yang boleh pak. Ambo memang buruk, ambo mak bini dan ancak bini dan. Walaupun awak buruk tapi selera le je tinggi kan itu kan. Kadang-kadang anak muda kini ndak selera-nya dah Pak Wali. Heran dah tengok. Ada anak-anak muda kini kerja sudah, toko ada, mobil ada, deposito ada. Suruh babinyi nak umur dah. Kata ayah kau yang, babinyi lang yang. Aman lah Pak, esok tibung dengan sabarlah. Lah sampai 2 bulan, 3 bulan, setahun ulun je lah. Kata apa? Ulun je lah. Kalau piawal lah kau ni. Sabarlah. Itulah hebat anak-anak muda kini. Tak masalah ono nak babini dah. Lain jawab nak tutur tanggung kau. Nak nambah je kau jawab. Mohon maaf ama ayah je batuk-batuk sekali ya. Oh masih orisinil. Masih orisinil. Bahasa orang kampung kami masih orisinil. Bahasa Siko masih tak kunci. Lanjut. Bacokak pula. Jadi amak dan ayah lah turun-temurun. Okay, thank you bro. Itu bahasa kami kini tu mak. Thank you bro. Okay, ada. Jadi amak dan ayah sampai ke bawahnya. Sampai Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Adik-adiknya Nabi Yusuf yang sangat disayangi oleh ayah. Sebenarnya Nabi Yusuf konyo tampan. Nabi Yusuf puangainya elok. Adiknya Benyamin. Dibawa dari abang-abangnya Nabi Yusuf ke padang pasir tandus. Dicompan ke dalam sumur tua. Membuat duto lah istilahnya abang-abang ayah. Adik lah mati ayah. Adik dia makan dari serigala ayah. Kau baju cabik-cabik. Kau pada darah ayah. Jadi baduto tu nak kini je dapatlah sejak dulu baduto tu. Bu. Mana nak banyak laki ibu jujur atau baduto? Ulang balik. Ibu jangan takui. Indak kan dicorai dia malam kau dah. Beko baru wak rajut wak baca dulu kisah-kisah cokak-bacokak kau Kau pelon mereka. Ibu kalau jujur masuk surga atau masuk neraka? Saya ulang. Ibu-ibu kalau jujur awak kata guru-guru awak masuk surga atau masuk neraka? Kalau paduto awak masuk surga atau masuk neraka? Okey, ibu mau jujur atau mau bohong? Jujur. Mana nak banyak laki paduto atau jujur? Kan nak mau jawab kan? Ibu saya baking, jangan takut.
Banyak laki paduto daripada ju. Maka baca cokak tadi. Katanya pergi meeting. Mana pergi meeting tu? Kau laki-laki kau pak ne. Nengok mandang ke mak tu ibu dan nengok pak wali. Cuba tengoklah wajah mak tu la ilaha illallah. Cuba tengok wajahnya tu. Wajah-wajah kecewa dapat laki je nampak. Dulu maksudnya dibelai, disayang, dimanjakan. Budak-budak taat nya. Pergi ke masjid, pergi musola. Salam jo mak awak bercium tangan mak awak, cium tangan ayah awak. Ala lelaki wajahnya nak doleh. Minta belanja, nak do. Bang minta lah belanja lah bang. Nak do. Tu hati ku apa nak cukup lah bang bawang aja lah nak ya lah do. Nak do. Minta je lah enggak hati kau. Nak do do. Tambah sangit pelumenya. Ibu-ibu kau bakal sangit pelume awaknya ndak mau jawab dah pak. Ayu mata je keluarnya. Iya tu ndak bu? Kan kompak kan? Betul itu. Tak dapat tidak belanja jo macam itu. Awak duduk di kedai itu, minum kopi, minum teh talua, makan lontong, bertiga kawan, bagi lontong kawan, bagi teh talua, rokok dia gi aja le. Abinyi minta piti, ndak do. Ndak padu tu awak do. Betul apa tidak, Bu? Gasak je, Bu, gasaknya, Bu. Kalau dibaca pak banyak dosa awak kabinyi pak, banyak dosa awak kabinyi. Makanya Buya Abdul Somad kan menyampaikan kepada tuan guru awak, kewajiban awak memberikan kepada bini itu ada 5. Ada 5, aginya makan, aginya pakaian, buat untuknya rumah, pendidikan dan perhatian kasih sayang. Jika nak pulang bongi, terlambat pe kondangan bongi, terlambat seketik bongi, terlambat kaos kaki bongi, terlambat sepatu bongi. Caci maki. Padusi kau ndak tu ada caci-caci dah pak. Betul apa tidak, Bu? Biarlah laki nak keraja penjabat apa ndak mempunyai apa namanya kan punya kebun banyak, ndak punya duit banyak. Yang penting perhatian, kasih sayang dan tanggung jawab. Betul? Bu, ambo tanya yo dong adeknya. Mana ibu yang mau dapat suami ganteng, pencahariannya ada, penghasilannya banyak, tapi penjudi, pemabuk, pemain tangan, bisa terima? Mengadap pak tu, dengar tu. Tapi suami ibu pas-pasan aja, gantengnya pas-pasan, pencahariannya pas-pasan, tapi perhatian, kasih sayang dan tanggung jawab. Mau terima apa tidak? Kan apa ada? Jadi baju piti soleh pak, jadi baju pitinya. Golak-golak je lah kayaknya lah jadi tu. Coba, itu kewajiban awak. Kewajiban istri gimana? Menghormati suami. Coba tengok Rasulullah sebagai uswah tauladan awak. Bagaimana Rasul berangkat kerja. Yang, iya bang, di Siti Khadijah. Siti, ambo poi lagi. Tak macam itunya dok. Yang, iya bang, saya berangkat kerja ya. Diantar di Siti Khadijah ke muka pintu. Tak nampak Siti Rasulullah, tak nampak punggungnya, tak nampak. Baru Siti Khadijah masuk ke rumah. Seraya berdoa, ya Allah, selamatkan suami saya bekerja, ya Allah. Dapat rezeki yang halal, ya Allah. Kemudian selamat kehariban kami sekeluarga, ya Allah. Itu doa Siti Khadijah. Tapi kalau Siti Khadijah kini pak intalah. Laki ngacak, hoi, apa? Dan poi lai, jauh aja, tak ada kayak kandang ayam, tak ada kayak sumur. Ambo poi lai, poi lah, matilah nyondi mah. Dan kata dong, orang bini dan sekali, jadilah pak buni itu sekali lah, dan tinggalkan. Padusi sebanyak aku. Yo kini banyak produksi dan tengok tahun tinggi pak. Beli 1 gratis 2. Le paham nak? Gratis 1, beli 1 gratis. Le paham mama tu? Apa maksudnya tu? Menikah juga maknya berdua dapat anak. Kau Pak Wali, kalau ada mak awak belakang tu lah mati SNK, iduikan balik. Untunglah bini ambo tak pernah macam itu dah tadi je pergi bawirid, hanya di rumah dah yang, ya bang, abang wirid, le mana bang wirid?
to Damastraya. Jauh tu, agak jauh sikit. Copek pulang ya bang, ya deh. Awak alun poi lah disuruhnya pulang. Kok ada macam itu di Siti Yonggo, amun ambar rasanya. Sorry bro. Nah, itu mak dan ayah. Terjadi kayak begitu. Akhirnya Nabi Yusuf gimana? Tiba penceklik. Bos awak tu, ya kelaparan lah bos awaknya. Nggak ada minta bantu. Kiranya ada orang bilang, ada raja di sana, orangnya pemurah, suka senyum, ramah, tamah. Pela kesini nak, minta sumbangan semuanya, ya dapat awak makan. Begitu sampai di tompek itu, melengong Nabi Yusuf. Astagfirullahaladzim. Iku abang nama compak dan dulu mak. Kau nak suruh kau macik kaki dan kuah, dan kau menegang tangan dan kuah, dan kau menghantam dan kuah. Tapi Nabi Yusuf tidak seperti itu. Ada apa bang? Ada apa? Kami begini. Oh, okeylah. Ambil gandum tu. Berapa yang bisa kalian pikul? Ambil. Kalau bahasa berapa nak boleh? Marago ni ambil. Bawa pulang. Habis so kalau datang kasih kau, tolong bawa adik kalian yang paling bungsu tu ya. Kau tahu bapak? Ya saya dengar raja. Pada otak hatinya itu. Awak nak kalau lupa ke abang nak pak? Kalau abang banyak nak lupa ke awak. Kau bagi awak mempunyai adik, awak jontik, adik dah luar piun telinganya segala macam. Itu adik tu direkam sampai kini. Awaknya nampak lupanya. Bu. Lalu ibu. Oh indah dia kata lalu. Dah, tu Nabi Yusuf sampai hari ini. Itulah romantika latar belakang masalah. Kini wak rajut, ukhuwah itu wak rajut, wak ikat kembali, wak rajut kembali, wak sambung kembali. Makanya bapak dan ibu, kalau wak merajut, menyambung, menghubungkan kembali, bagaimana caranya Ustaz? Satu, kenali diri awak elok-elok dulu. Siapa awak ika? Sebab kalau awak nanti tidak mengenali diri awak, tu sombong. Tu sombong. Sakit hati, iri hati, datang. Makanya kenali diri awak. Siapa awak ika? Awak milik Allah. Awak ika diawasi Allah. Awak ika akan kembali kepada Allah. Satu pun di tubuh awak pun tidak ada milik awak. Dan itulah diajar buya-buya awak sejak dulu sampai kini. Cuma kadang-kadang awak tidak sadar. Maka diulang pula balik. Bu, gigi kau bu ya, kau tidak awak punya dah bu. 2 kali Allah Ta'ala berikan awak gigi gratis pak. Waktu anak-anak kasih. Lagak godang kita tanggung hilang diganti. Labau muam 40 tahun, hilang tidak ada ganti. Iya tu tak? Dah tua habis. Kadang-kadang tinggal gigi 2 lagi. Si kocik. Pas macam palanggol bola kaki aja. Kalau bagau luit je datuk-datuk kau je cucunya, agaklah cucu tu, agaklah datuk tu. Kata cucu, mak ngeri dah datuk kau ni. Itu, maka kenali diri awak kau siapa. Makanya ada datuk ambo, mohon maaf datuk ambo kalau jadi imam, gigi pertama hilang diganti yang kedua, gigi yang kedua hilang tak ada ganti. Kalau dapat duit baru awak yang mengganti, namanya gigi palsu. Iya tu tak? Kalau atuk jadi imam giginya palsu, itu ketika rukuk dan sujud gigi itu jatuh ke bawah. Makanya roh berbunyi sin, Allahu Akbar. Ada badosui ya. Itu rukuk. Waktu sujud tambah parah lagi. Sami Allahu liman hamidah. Bagus. Allahu Akbar. Panjang boleh di ujung. Tidak salah, atuk tu tidak salah. Giginya tu jatuh. Jelas nak. Nah, maka bapak dan ibu, awak kau milik Allah, diawasi oleh Allah, kembali kepada Allah.
Amak kau mamak dah tanya kau. Iko nak duduk je tengok mak dari su duit tu sampai ke su duit si kau ya. Je tengok dah mak wajah anak muda atau tua-tua. Anak muda atau anak tua-tua tu? Nak lama dah lepasnya dah lepas. Akan kembali kepada Allah. Summa yumitukum summa yuhyikum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Dulu belum ada di alam roh, setelah tu ada dalam rahim ibunda yang mulia, ditiupkan roh. 4 bulan mulai bergerak. Mak pun mulai ngidam. Mak kalau bini mengidam tu Pak Wali, makin disapu makin menjadi tu Pak. Awak duduk di depannya, duduk belakang. Kata bini awak, ada apa bu? Mengapa Dun? Kalau macam tu bini awak atau menantu awak atau anak awak, alhamdulillah, berarti ada nikmat dan rahmat atau rezeki godang di Allah Ta'ala. Tapi kalau nampang ada anak awak alum lelaki ni lah, batuk-batuknya macam itu, lari tunggang langgang lah dari kampung tu. Tu godang dan bahayanya. Bolehkah menikah di waktu hamil atau tidak? Bolehkah yang menikahi orang lain atau tidak? Kerana yang menghamilnya itu lari-lari dia tunggang langgang ke Singapura, ke Batam, ke Jakarta atau mana-mana. Cari orang lain. Boleh tak? Lahir anaknya besok wajib diulang nikah atau tidak? Besok dah besar anaknya itu segala macam, mati ayahnya dapat harta waris anak atau tidak? Atau tidak menikah segala macam, yang ini lari tunggang langgang, lahir anaknya perempuan, tamat pula kuliah tahun ini, cari kerja, jumpa dengan ini 20 tahun yang lalu terbayang oleh dia. Macam cewek dan kaumuan nampak kan? Pas warnanya, oboknya, senyumnya, apanya, pokok pas. Diajaklah kafe-kafe, minum di kafe-kafe. Kalau masuk bakal tumbuh ya soman, masuk angin. Kiyanya anginnya lah gombong. Tu boleh tak menikah ayah yang menzinahi maknya dan lahir anak? Boleh tak ayah menzinahi ayah maknya dulu? Ini anaknya dah besar. Boleh tak ayah tu menikah dengan anak zinanya sendiri? Panjang ceritanya. Besoklah kaji awak. Datang ke Pekanbaru, bawa pulik kunyang, selesai dah. Dulu orang mengaji tu nanti disampaikan Pak Wali dulu. Dari Jambi datang ke Siko, dari Riau datang ke Siko. Karena dulu mengaji. Buya tu buka kitab. Nak tauhid, nak fiqah, nak tasawuf, nak akhlak, nak ibadah. Masak dulu mengaji tu. Jalan kaki. Kalau kini nak guru lah tiba anak-anak murid kau jauh. Nak ambo yang punya pondok Pak. Ambo sangka pondok ambo yang macam itu. Baiklah ambo ke pondok kawan, parahlah bodoh itu lah. Nak kanya lah ke kru ambo ka, kan ambo kru ko bobo tawi ka. Itulah jadi amat dan ayat tu kini. Kembali persoalan. Jadilah nampak persoalan itu mak ayat tingkah laku terjadinya kebencian dalam hidup tu kenapa Ustaz? Satu, karena sombong, menganggap diri lebih hebat dari orang, menganggap diri lebih pandai dari orang, menganggap diri lebih kaya dari orang, menganggap diri lebih pintar dari orang. Sementara awak kok kiranya sama diberikan Allah, cuma kepandaian tidaklah sama. Ada yang pandai administrasi, ada yang pandai memasang keramik, ada yang pasang loteng, ada yang ahli pasang elektronik, ada yang pasang plafon. Amak-amak kau ada yang ahli bikin jahit menjahit, ada amak-amak kau yang ahli merangkai bunga, ada amak kau yang ahli bikin kue, ada yang ahli makan kue, ada juga Pak. Begitu dikumpulkan ngunyah aja kerjanya. Nak apa-apa biarlah dikunyah adiknya. Kalau nak mereka dimakan apa lah, siapa lah kan memakan lah kan. Biarlah. Jadi itu ada yang ahli masing-masing. Kau dah kata-kata sombong, apa yang kau kondangan? Turun dari Honda, turun dari mobil, pakai cincin 1,5 meter, berjalan 60 meter kata pesta. Tak lah macam kau tangan letik lontiok. Duduk sambil makan macam ni kau, sambil ngupas pisang. Kajak-kajak cucuk lebang hidung. Ya nampak di wang. Tu mak kampung kami macam tu Pak. Mak si kau merasa parah pada itu kan. Kawan punya ompek 10 20 nak ada no aja. Apa yang disombongkan? Oh mak kau cantik. Sampai kapan mak cantik? Kalau kami kau tadi dah ada sabui, tinggal gigi 2 ancak je lah habis ancak apa Pak?
Oh, mak kau cantik, beautiful, ayu potongannya. Bolehlah, tapi bila waktu gadi. Kalau lelaki punya anak macam kau jangan cuba pula lah. Lalu pinggul nomor 24, kini punya anak lah nomor 40. Macam coba dak bulik je lah. Nak tu ndak orang lain dapat bini dah, yang dia kamu ini dah. Kalau ndak ibu percaya besok datang ke Pekanbaru bawa meter tan di rumah. Mana bini Ustaz Karim mana namanya coba ukur pinggangnya doh ya. Ambo aso ndak nomor 40, 80. Nak ada yang disombongkan, ndak ada yang disombongkan. Oh, saya pandai ceramah, pandai pidato. Banyak orang lebih pandai pada awak. Oh, ambo pandai jadi imam. Banyak orang yang lebih hebat dari jadi imam. Atau abang ambo tadi jadi imam luar biasa. Pasohannya bagus, tajwidnya bagus, lagomnya bagus. Ambo tak mau jadi imam suau tu alat suah. Alat suah. Makanya salah satu syarat jadi imam tu qari, bacaannya bagus, jelas. Kau mesti kecamatan, imamnya imam bagus. Carilah yang bagus imamnya. Kapan perlu buka pendaftaran. Masjid Jami' si Tiong membuka lamaran untuk menjadi imam. Gajinya 4 juta satu orang. Karena golak ya tahu ya. Iyalah kalau nak datuk jadi imam. Allahu akbar. Kalau macam itu jadi imam tentu nak belakang Allahu akbar. Atuk tu mulai coba dia. Bismillahirrahmanirrahim. Anak muda di belakang mengecek artinya bila selesai kau. Dah, jadi sombong yang membuat kita hancur itu sombong. Pemuda jangan sombong. Banyak orang yang lebih hebat dari kita. Makanya pemuda kalau ingin maju gimana? Hormati yang tua, minta pendapat, minta pandangan hidup. Itu yang disebut tadi oleh Pak Wali awak, Siti Yongko sejarahnya koi. Kapan perlu anak muda jangan hanya sekedar mendengar, tulis. Sehingga ada jilid 1, jilid 2, jilid 3. Besok ada adik-adik awak yang ketik-ketik membaca. Datuk nak pergi bertanya, ndak ada oleh meninggal. Contohlah buya-buya awak dulu tu ha. Nak ada oleh sampai kini. Buya Haji Abdul Salim apa? Imam Salam almarhum yang meninggal tahun 80-an lebih kurang kan dia? Alhamdulillah. Itulah cobalah sejak beliau meninggal ala kehilangan sulu Allah awak. Syukurlah ada anaknya dan menantunya yang ada yang ada keturunannya. Kalau tak ada hilang sulu. Alhamdulillah. Ganteng-ganteng lah cucu ya. Canda orang Arab. Oh, apanya nak ganteng nah. Oh iya. Dia mak ayah itulah. Pemuda jangan sombong, tak boleh. Banyak pekerjaan yang harus kita lakukan. Nah, itu penyebab. Yang kedua apa lagi Ustaz? Iri hati. Indonesia tidak maju-maju, tidak tahu usah Siti Yong, kau tahu usah Darmasraya, kau tahu usah Sumatera Barat, Riau, Jambi dan segalanya dek dokek Indonesia baca. Indonesia, kenapa tidak maju-maju? Penyakit iri hati. Godang-godang entahlah. Cobalah jadi presiden dihujat. Indonesia sampai hari ini tidak ada yang tidak dihujat Pak. Soekarno dihujat, Soeharto dihujat, Habibie dihujat. Gus Dur tambah parah. Tolong Gus Dur, apa yang kamu tengok luar negeri? Matamu aja tidak nampak, macam-macam kata orang Pak. Tapi Gus Dur kena orang dewasa, orang bijak, jawabnya singkat aja. Saudara-saudara, tenang. Biar anjing menggonggong, kafilah tetap berlalu. Beres. Dengan gaya retoriknya yang kayak begitu, aman. Oh Ustaz, jangan dibaca pula oleh Pak. Tidak ada Ustaz sampai hari ini tidak dihujat. Pak, ya jadi Ustaz kau amat dan ayah. Kadang-kadang, itulah. Kemana beda? Kalau sempatlah amboko babinyi dua, Pak. Sempat babinyi dua. Hei, tidak sekampung orang bongi dah Pak. Tiap kampung.
macam tu agim. Cobalah, padahal halal. Halal. Ada tetangga ambo di Pekanbaru sama ayah. Ustaz indak, imam indak, RT indak, pengurus anak yatim indak, pengurus pemuda indak. Ndak ada apa je dah. 3 bini pak, anak-anak je uangnya pak. Ya anak je uang. Padahal seleo sama je awaknya. Baik bapak dan ibu rekan pemuda remaja yang terhormat, iri hati. Kalau hati kau lakon sama ayah, itulah payah pak. Umpama ada kau datuk membuat dulu penyakit ke amak ambo. Lama mati datuk kau, anaknya nampak takonannya sakit le. Mati anaknya, ada cucunya sakit juati le. Abi cucunya, ada cucungnya sakit juati le. Disawir orang namanya sakit juati le. Makanya hati bagaikan pucuk kumpulan jala. Yang elok hati, yang lunak hati, yang lembut hati, yang sejuk hati, yang rendah hati. Lanjutkan bu. Apa lagi? Yang lunak hati, yang lembut hati, yang rendah hati, yang sejuk hati. Apa lagi? Kan jawab lah. Tawi lah apa? Yang sakit hati, apa lagi? Yang keras hati, apa lagi? Yang jajak, pokoknya hati pak. Mak dan ayah masih banyak lagi. Bagaimana merajut kebersamaan dalam era reformasi, dalam eranya kekinian kontemporer ini, atau dalam rezim sekarang ini, atau masa yang akan datang. Masih banyak lagi yang harus kita lakukan. Dialah Buya dan para ustadz kita yang nanti menyampaikan. Demikian dan terima kasih, silap dan salam mohon maaf. Semoga kita dapat bertemu dan bersua kembali pada waktu dan gelombang yang tidak sama. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.